Dude. Nii ongi, et peab mahlad käima mingi aeg. Sul tunnud ka mahlad käima juba? Ei. Mul on juba mahlad. Sul on juba mahlad. No jah, selge. Ma olen ikka veel. Oota, me oleme kohal, aga ülejäänud patrikkoodid läks edasi või? No nii nagu on asjad. No nii nagu on, jah, ikka. Väepealikud ees ja sees on taga. Vaatame, otsime reisikaaslased üles ja vaatame, mis nad räägivad. Kõige viimane mees on varsti kõige esimene. Ma juba vaatsin, ma olin viimased, olid need fotograafid seal, siis see vend oli poole tee peal juba. Vaat, kus ta jõudnud on. Juba siin. Juba seal. Vahel. Pool punti puudu ju, Oiku. On, jah. Vahel peal midagi kommenteerida. Sinna. Sinna või? Jah. Sul on hästi kõik või? Mul on ikka hästi. Kus pool punti on? Sa ei tea. Eraldi maailm. Sääl. Sääl. Ühes on siit väga adekvaatselt vastet tunni, et jätkame teega. Ma ei öelnud seal. Mõtlesin seal. Aga ärritada ei ole ka vaja, siis ära kohe. Ei, ärritada kõigil. Võtkegi kaisalt kaasa. Väga hea, see otse kümpili. Nende meestega metsa sa minna küll ei saa. No nii, hommik on kõige oremise märkaja on kohal. Tere hommikust, nii. Vaata jumala eest, et ta sisse ei astuks. Oleb juba! Oi vidun perkele, paska! Oi vidun! Sellised naljad on siin. Mis mees on nõus tegema jõhvikate nimel? See on lausa uskumatu praegu siin meeniga rajast. Keset tühemad on selline vend seljakotiga ja jõhvikate pärast on sõber ka vaadake, et taga taustast ta kõnnib. Niimoodi nad lähevad, kõnivad mööda mudased mättad ja siin on just üks õnnetus juhtunud, kus oli põlvini peaga juba lumes. Et herrad, mis te siia toob? Et kas jõhvika isu on tõesti nii suur? Jõhvik toob, jah. Et enam poeste ka tosta. Kõige suurem isu. Kõige suurem, aha. Selge! Ma kuulsin ka vabariga aastapäeval, sul on aukülaline, kes sul see sõber on, kes seal keppidega läheb? No võt, kes on. Kes on? Aha! Et selline mees, tal on kaks tokki teha, et ta läheb ikka maksimumi peale välja täna. Kui see mänd kasvaks Võrus liiva peal, siis ta oleks juba... Kiima peal. Kiima peal. Ferrari! Okay. Pane kõik Ferrarid mõlema!